nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Intuivolatare Dei. Adem beatificatum tuta meam. Judicame Deus et discerne causa mea, de gentium sancta, abomini iniquitoso erube me. Creator Deus fortitudo mea, quare me reproducit quartis sentido, non fugime nemicis. Imiterucem tuam in veritatem tuam me deduxerunt, in montem sanctum tuum et tabernacula tua. Et intruibat altare Dei adem beatificatum tuta meam. Fide votivi citera Deus, Deus meus, quare salvere quare conturbas me. Spera Deo quonem atru confitibor illi, salutare vultus mei Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Intuivolatare Dei. Adem beatificatum tuta meam. Anternos nomine Domini. Fici de veteram. Confitiale Dei potenti Beate Maria, Semper Virgini Beatum Michael Beate Baptiste, Sancta Apostol Spiritus et Paulo, omnibus et sancta obis Santo peccati nimici corredazione per opere, mea culpa, mea maxima culpa. Io precor Beata Maria, Semper Virgine Beatum Michael Arcangelo Beate Baptistum, Sancta Apostol Spiritus et Paulo, omnes sanctus vos fratres rapimerum in Deum nostrum. Misericordia tum potens Deus et dimissis peccatis tuis perducat ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beate Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Arcangelo, Beato Ioanne Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et ibi pater, quia peccavi nimis codiatione vergoet opere, mea culpa, mea maxima culpa, Ideo precor Beata Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Arcangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctus Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et Dei Pater, orare pro meatum Deum nostrum. Misericorde Virgine potente Deus, remissis peccatis, vestis peccator volet vitam aeternam. Amen. Innocentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrum, privat nobis omnipotens misericordias Dominus. Amen. Deus te conversus et vivificabis nos. Et plebs tua et habitur in te, Concede nobis Domine misericordiam tuam. et salutare tum nobis, Domine exaudi orationem meam. et clamor meus a te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo, Oremus. Iustus ut quam forebit, sicut de celus libani multiplicabitur, plantatus in domo Domini, in attigis domus Dei nostri. Bonum est confiteri Domino, et salve nomi tu altissime. Gloria Patri, Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et semper et in saecula saeculorum. Amen. Iustus ut quam forebit, sicut de celus libani multiplicabitur, plantatus in domo Domini, in attigis domus Dei nostri. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax omnibus bonum voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus ex celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii Unigente Iesu Christe, Domine Deus Agnus Deis Filius Patris, qui tollis peccata mundi miserere nobis, qui tollis peccata mundi suscipere peccationem nostram, qui ses ad extrem Patris miserere nobis, odiam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Oremus. Omnipotens Betene Deus, qui dispositione mirabili in firma mundi eligis ut forza cre confundas, concede propitius humilitati nostri, ut priis beati didaci confessores tui precibus, ad perennem in celis gloriam sublimari meriamur. Perdona nos Christus Filium Tuum, que de convives eternitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli et Corinthios. Frates, spectaculum factissumus mundo et angelis et hominibus. Nos stulti propter Christum, vos autem prudentes in Christo.
nos infimi vos autem fortes, vos nobiles nos autem ignobiles, usque in hanc horam et subimus et sitimus et nudissimus, et colafis celimur, et instabiles sumus, et laboramus operantes manibus nostris, maledicimur et benedicimus, persecutionem patimur et sustenemus, blasphemamur et obsecramus, tamquam purgamentarius mundi factissumus, omnium peripsima usque aduc. Non ut confundam vos exscribo, sed filios meus carissimos monio, in Christo Iesu Domino nostro. Deo gratias. Os justi militabitur sapientiam, et lingua eius surcritur judicium, lex Deius in corde ipsius non supplantabuntur gressus eius. Alleluia, alleluia, beatus vire qui timet Dominum, in mandatis eius cupit nimis, alleluia. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. gloria tibi Domine. In tempore dexitier discipulae sois, nolite timere possibus grex, quia complacuit parti vesto dare vobis femium. Venite que possidetis et date elemosinam. Facite vobis saculos qui non veterascunt tesorum non deficiendem in cielis, quo fur non appropriat neque timia corrumpit. Ubi enim thesaurus vester est, ibi et quod vestum erit. Aus tibi Christe, Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, oremus. In virtute tua, Domine, laetabitur justus et super salutare tuum exaltavit vehemente, desiderium anime eius divuisti ei. Orate, frans me, Christus sacrificate. suppliatorium sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nomini sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque ecclesiae sui sancte. Per omnia saecula saeculorum. Amen.
Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, sursum corda, habemus ad Dominum, gratias agamus Domino Deo nostro, dignum et justum est, vere dignum et justum est, cum et salutare, nos tibi semper, eluique gratias agere, Domine, Sancte Pater, Omnipotens, Eterne Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem majestatem tuam laudant angeli adorant nationes et demon potestates, celi celumque virtutem grata seraphim, soce exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ut admite jubeas deprecamur, supplic confessione dicentes, Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Plenius in cieli et terra gloria tua, Hosanna in excelsis, Benedictus qui venti Domine Domini, Hosanna in excelsis.
nobis cuque peccatoribus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus preceptis rotaribus muniti divina institutione formati audemus dicere. Pater noster, quid in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, et fiat voluntas tuas, quid in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et in nos inducas in tentationem, Sed libera nos a malo. per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Dona nobis pacem. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Confiteor Dei omnipotenti, Beati Mariae semper Virgini,
Beatum Michaeli Arcangelo, Beatum Ioanne Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi pater, via peccavi in discutatione verbo opere, mea culpa, mea maxima culpa, Dio precor beata Mariam semper virginem, beatum Michaelam Arcangelum, beatum Ioannem Baptistam, Sanctus Apostolus Petrum et Paulum, omnes sanctos et ei pater, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Misericorde Dei potens Deus, luisus peccatis, lessis pedicat volat vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutione remissione peccatorum, vestorum privat vobis omnipotens et misericordia Dominus. Amen. Ecce Dei, ecce et peccata mundi. Domine nostrum Deus, ut interesse tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine nostrum Deus, ut interesse tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine nostrum Deus, ut interesse tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Amen, dico vobis, quod vos qui reliquistis omnia et secuti estis me, centuplum accipietis et vitam aeternam possedevidis. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Quesumus omnipotens Deus, ut qui celestia alimenta becebimus, intercedente beato, didaco professore tuo, per hec conta omnia adves harmoniamur, per Dominus Christus Filium tuum, qui te confides et unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite missa est. Deo gratias.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, initium Sancti Evangelii secundum Johannem, gloria tibi Domine. in principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum, hoc erat in principio apud Deum, omnia cripsum facta sunt, ipso ipso factum est, nihil factum est, in ipso vita erat, et vita erat hominum, et lux in tenebris lucet et tenebrae, iam non comprehenderunt. Quovid hominum ipsus ad Deo, come non ad Johannes vivent, testimonium peribere de lumine, domus cedere peridum. Non erat illa lux testimonium peribere de lumine, erat lux verac illuminat omnem hominem venitum nec mundum. In mundo erat mundus ipsum factus est mundus inconiovet. In propria venite sue eam non receperunt. Quod datum receperunt Deum et Deus parasate filos Dei fieri. Iscrigerant in nomine eius non ex sanctibus, nec voltate carnis, et nec voltate viris, et ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est et habitavit in nobis et vitam plura meus nunc ana genitia Pater gratias et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulce et spes nostra, salve. A te clamamus exudes filii Evae, A te suspiramus, gementes et flentes in ac lacrimarum vale. ea ergo advocata nostra, dinos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesus metum fructum ventris tui nobis post exilium ostende. O clemens, o pia, dulcis Virgo Maria, Ora pro nobis sancta Dei Genetrix. o dignificiamur promissionibus Christi. Oremus et refugium nostrum et virtus probum et reclamante provices et spicei. Venite excedente glorios magada bene Deo Genetice Maria conveatus vius ponte beata apostol tui spiritu et potenibus sanctis. Quas pro conversione peccatorum pro libertatis adatione sancte nadi vegetrix defundimus. Misericordium exaudi pro ne Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte mica cancele fendem prego contra quisam et sidia diabetes evangelium. Imperetire Deus vigile de peccamus preservicis lestes atmos spiritus manios. Que perissone animal per peccato del mundo divina virtute in infernum detrude. Amen. Por Iesus gratissimum. Miserere Por Iesus nobis. gratissimum. Miserere Por Iesus nobis. gratissimum. Miserere nobis.
Amen.